Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les barquettes d'aubergine. Ad textirem akka timeqqranin, iwakken ad tent-tellim akka kif sin. Ad teddmem yiwet akka, tebḍum akka f sin. Avec une sauce tomate. Ad s-tekksem yakk wakin daxel. Mbeɛd ad ten-tesseww wakin. Akka. Akka ad teǧǧem. Akka. Mbeɛd kul yiwet ad tdehnem akka s ufermaj amellal, fromage blanc. Ad tezwirem ar daxel akka. Voilà, akka. Ad ternum tayeḍ. Ad tɣummem yakk akka s ufermaj. Voilà. Akka. Ma yella d win akken ad nekkes seg-s, ad t-nebḍu didi. Akka, en deux. Akka, akka ad ten-tebḍu. Aql-i ssewwayeɣ une sauce tomate. Ad s-tt-uqmeɣ. Voilà. Wiki yakk mbeɛd ad ten-qliɣ. Une sauce tomate, ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Tura ad kemmleɣ yakk tiki, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura uqmeɣ-d zzit. Iwakken ad qliɣ les carrés-nni n batenǧal, i ten-id-kkseɣ zdaxel. Yakk ad tgezmem yiwet n tebṣelt, bṣaḥ alma qlin cwiya wiki. Ma teqlin. Akka. Zdaneɣ yiwet n tebṣelt tameqqrant. Ad tent-ǧǧeɣ ad qlint cwiṭ à petit feu. Qbel ṛebbiɣ-as ḍerba n tfednin n ticer. Ad s-d-rnuɣ tura 250 grammes uyaziḍ ad t-gezmem akka d amecṭuḥ, neɣ viande hachée, ayen yesɛan. Ilaq kan s leɛqel ad ttewwan iwakken ur yenṭeḍ ara, iwakken ad wwen. Akka. Ad s-d-rnuɣ tura les épices akked lemleḥ. Akked lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Lkemmun. Curcuma. Ki gingembre. Lḥu uyaziḍ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Yak cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Ad ten-ǧǧeɣ tura akka, ad ten-ɣummeɣ. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen cwiṭ s leɛqel kan. Tura atan yekwa. Yekwa la farce akka yuqmeɣ les barquettes. Voilà. Ad as-senseɣ. Tura ad teddmem amul, ay awin yakk batenǧal-agi. Ad tesmirem la sauce rouge. Akka. Ad d-ǧǧeɣ cwiṭ ay uqmeɣ zdaxel n tiki. Ad tesselḥum yakk akka. Mbeɛd ad serseɣ tura daki tibatenǧalin-agi. Serseɣ yiwet akka, yiwet akka, iwakken ad ṣebḥent daki akka. Tura kul yiwet ad as-smireɣ ciṭṭaḥ la sauce, iwakken ad tecreb, iwakken daɣen taki isem-is, batenǧal-agi ad yekcem ɣer-s la sauce-agi rouge. Sxedmeɣ akk akka sufella. Yettusma tuqmeḍ ukessar usawen. Ukessar tekk deg-s, usawen ad tekcem ɣer-s. Ad terr lbenna. Mbeɛd ma yuqma la sauce rouge akkaki, ad rnuɣ la farce. La farce-agi, akka. Ad tessuḍ yakk akka sdaxel, akka. Tesɛa yakk la farce. Tura ad tent-ččareɣ yakk, ad tent-kfuɣ. Aql-i ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Yakk ad sent-ṛapiɣ afermaj sufella. Atan tura uqmeɣ-asent afermaj. Ad ruḥeɣ ad t-rreɣ ɣer lfur. Ma ad d-yeww ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa, suffɣeɣ-t-id. Ilaq ad teǧǧem di la cuisine, ama twalam, tuqmem lmus, twalam-t yewwa. Ad t-id-tessufɣem parce que ad iɛeṭṭel, axaṭer teẓram belli tizegzawin i tent-nuqem, tiki batenǧal-agi. Donc, ad wen-d-ɛemreɣ yiwen ad twalim. Enfin, mi tɛemrem yiwet neɣ snat n batenǧal-agi, ad as-ternum la petite sauce-agi rouge i yellan di ssniwa. Voilà, i win i iḥemmlen la sauce. Win ur neḥmil ara yezmer ad tent-yečč akka. Bninent mliḥ, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.